من محاسن فقبريات إساج الأنبياء النباب وأيضا قد يتصلى النبي ها النبي منيتر صلى الله عليه وسلم بما وقع للأنبياء ويكونني النباب من أذى إما اللر الأقارب بليب والأبائد والبب على ما وقع له ونكونني من أذى اللر قومه ينبمكم الأقارب بليب والأبائد والبب وحكمة القصص نين الإساج عليه إدو النبي ليتأسى بهم هاو من يتراب ويتخلق جكنا بأخلاقهم جكوج النباب بالنب فيكون نلال اللاتو جامعا أمرندين لكمالات اتمال الأنبياء النباب وسبب نزول هذه الصورة سبب جبقل لأتو سيموري أن اليهود ينقوب سألت النبي بلمدنهم النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا يهود ينقوب بين لالو الله حدثنا يوتا من أمر يعقوب كبار يعقوب وولده أبيهم وشأن يوسف كبار يوسف وهذه الصورة عند سيموري فيها إن أمير من الفوائد فائدات الشريفة بمتير ولتمنين المنيفة بمتير ما لا يدخل قوا وناد تحت حصر للسرور ولذا قد سبدم قال خالد بن معد قد تروي إن سورة ياسين إن سورة يوسف لما سمور يوسف وسورة مريم سمور مريم تتفكه أن يوتر من فيهما جنو تيموجد أهل الجنة ينبع الجنة في الجنة عند الجنة سورة يوسف يوتريتون سورة مريم يوتريتون أجاوتنا دم يحمد أنني دادون ونقوي وقال عطاء شارمن بيا عطاء لا يسمعون نتا سورة يوسف سمور يوسف محزون شنيد إلا استراها سوانا جم ففت إليها فود سمور تلك دادو آياتك آيات الكتاب دفتر قرآن من غندود المبين بنين تقوغا إما دفناني الذي إنا من أنزلناه من جبنه أنني قرآن قد أمغل عربيا كيابا لعلكم بلغون مكناب تعقلون قدم فام في القرآن الذي نحن من نقص عليك مدن قصو إدوما أحسن كبري يود كبري مؤجج القصص إساجي من قد ما جوتي برد يود جوتي بما أوهينا سبك من بهي إليك فود إما هذا القرآن أودو القرآن وإن كنت على تنوم آنو محمد لمن الغافلين على جايب السنديب من قبله كأدي جباد قرآن عندك أدوغد نني لم تخطر ببالك جولاني أبرندما تلك القصة ما قصاج ولم تسمعها أنني قصاج دي قط هينين قوتل بل كنت على تيما خالي الذهن هذا يوي حقل منها إديد وقصاج وهذا أيضا من معجزاته صلى الله عليه وسلم ويكاد ساجن لالو الله حيث نكو يخبر ومحبر عن المتقدمين أردنوب والمتأخرين إسكتيب بأحسن كبريات تعبير فرو وأبلغ كبريات وجه يسو ولذا قال البوصيري كفاك بالعلم في الأمي معجزة في اليتم كفاك هجيم معجزة كاوس بالعلم غندل في الأمي ومن كاغا كودا غندل de jangde ala anani de dum woni ko fi jahiliyati sanga majjere sanga l'islam ala wa ta'dibi muddude needi e hewde needi fil yutumi e woni al yatim anani de al yatim heewi accede bammo mayi tan acce bona ene wada ko wili dum tan fiide al yatim mojjani kono ne a dum kay ha wona neddo dum kay ko wajibo e dowma a acci dum boni ka en andi bonnuda ko heewi e nelaado Allah non ko yatimu kono nedindi non way hewde fa akbaru dalilin ko buri mawnude dalil ala fadli e bural al insani neddo
خسارة كسونشاد علمه غندل مكو وسعة إياد إطلاعه جل تقول مكو على إدو ما أعطاه الله كالله حكم من العلوم غند اللدنية الله ينكاد ومعارف أندود الربانية الله أنني دون ونكوي اذكر سفتر إذا قال يوسف تمد يوسف بينت لأبيه ونند بامك يعقوب ويا أبتي هيما بابا إني من يوسف رأيت مي إدوينغول أحد عشر كوكبا سبو إغو هودر والشمس نجيمي نانج والقمر نجيمي لور ساير رأيتهم جيمي داجل ساجدين نتجلي ونندمي قال يعقوب يا بني هيما بيام لا تقصص وتيوت رؤياك كويدول مانغول على إخوتك يدو مسيب ما بي فيكيدوا بفوج لك ونندم كيدا فيج يا تالو بفوج في هلاكك هلك دم حسدا سبو حاسدا لعلمهم سبو عند دم بتعبير هاي في كويدول مانغول من أنهم وند كمب الكواكب ونكود والشمس نانجي أمك كيما والقمر لورندو أبوك كباما إن الشيطان أي يعقوب بيوسف أي شيطان عدو كغني وبين فنين غني للإنسان ونندنت وكذلك كهنني أنني هنكو الله كل ما كو يجتبيك نسب ما ربك جومي ويعلمك جومي عند ما من تعبير إفير الأحاديث كويد ويتم جومي تمنا نعمته نعمك عليك إدوما بالنبوة النباغل وعلى آل إكوريج يعقوب كما أتمها وننو تمنر النباغل على أبويك إدو جنا بما من قبل أدنوب إبراهيم ماما إبراهيم ولنجات إبراهيم وإسحاق ماما إسحاق إن ربك جوامع عليم وكان حكيم كرم الذي لقد كان لاتنومه أنني في يوسف وإخوته مسب مكو بيا مكو بسابو إغو وهم يهودا نقوتو أوبيتيكو يهودا قطني بيا روبيل وشمعون ولاويون وريالون ويشجر وهؤلاء الستة بيدون جيغم من بنت خالي يعقوب يعقوب نرسنو بي كوم اونجي بني بيدو دبو او ويته ليا انني دي ثم بعد موتها تقل ليا ماي تزوج أرش أختها بنو دبو راحيل ويته راحيل وقيل كنغل وي الله جماعة أرندني بينهما حق مون رادو من رادو ولم يكن لا تاكي الجمع رندين جيدوب بين الأختين حق ونراب دبدينو محرما نهرمنا في شرعية شرية مكو ولدت أون جبناني ونني راهين أون جبناني بنيامين يوسف أونك بهبني مبادينو وأما الأربعة الباقية ستودك بمناكو نايو هدي ببه دانو بيتينو دان ونفتالي بيتينو نفتالي وجادو بيتينو جادو وآشر بيتينو آشر فمن سريتين ndo hebi ko be koy tarabe makko dido omo jogino tarabe dido be jibini beedo tarabe be goto wiete sulfata koyo toni wiya bulhata be ni be peccera ikhwanani de wa ikhwati musibbe makko ayatun tiskuyaji lisailina wonande lamdotobe idha qalu aw joni boni are arde dingo babagu nati idha qalu tumande yoga e mawnirabe be wiyanta yoga la Yusuf wa akhuhu aminyikum musiddo makko Binyamin mo jiido yumma e baba o ahabbu be buri yidede ila abina e bamme minna e enen nelaado Allah ko yugo ponde sukabe mon sa accani wiidada oño habe ganda gadda e galle ma ka andana wana hanu minen de enen ke usbatun kontentan inna abana bammen la fi dalalin o moy jumre mubinin feñ joni be kaldi be bi
اقتلوا مباري يوسف مباري يوسف أبي طرحوه ولا مرلو أم أرضا ليدين وقني يخلو لكم فتشتنا وجه يسوع أبيكم بام سونتي يوسف أن كدي أنون وتييد وتكونوا لا تدون من بعده تشغل ورد يوسف أو من كن يم الصالحين مجب قال وي قائل بيو منهم أمب قال وي لا تقتلوا يوسف وتبري يوسف وألقوهم مرلو يديمو في غيابات eni be aljubbi undu dum gam waddani wargo madam bare mo ko beddo e mo e der nibbere undu waddani wargode yaltaqdu hoccamo ba'du yoga as-sayyarati danni yankobe in kuntum sallatima fa'ilina kun wadobe ma arattum ko jiddon min at-tafriq serude mo e ba makko faktafu bidhalika kenyitorde dum be kawre ka hala be ngari to baba to balu be biya abana هيما بابي أمن ما لك قدنما لا تمنى أخولتاكم على يوسف أنكم قهتما خولاد من يوسف وإنا من لناصحون كمن لا بديد له ونند يوسف بي بابا أرسله أبتم معنا وندود أمن غدا جنو إلى الصحراء فيود لد جيرين نرتع من درا ونلعب من شفت وإنا من لحافظونكم من رين وبله ونندم قال يعقوب بي إني من دي لا يحزنني إن سننا كم أن تذهبون جادة به يوسف وأخاف من هلا أن يأكله نعمة الذئب بوي ودو ذئب ننسى بلام أبيان بروك لد إن سابين فرنغون سل وكانت لاتنوم أرضهم ليد مب أنني دي ليدني كثيرة الذئاب هيونو بويج وأنتم تون غافلون أدن برسلي عنه قامك أنني دي دون كوي أما تودن برسلي قامك قالوا بميلا إن أكله والله سنيامي مؤذئب بوي ولا بروكل إن ونحن تو من أصبتهم من دنتل إن من إذن دل خاسرون كمن رونكب دان كاي من جاسي أنني دي دون كوي ستبي من جاده مكو أنني دي لدي كاي أفامي من غاتي بوي نياميمو من جاسي دوني نون يعقوب أتشدي موي مبه فلما ذهبوا بهم بنجاده مكو اندو به كوري يعقوب توسي بها چغال ورو ngone fijjude yusuf be dole chuta moto e be gutta gite yaqub wa ajma'u ben dendi an yash'aluhu de be battamo fi ghayabati ni be aljubbi bundu fa'alu zalika be badi dum don anani de bi an naza'u qamisahu be borti wutte o ba'da darbihi chagal fi dem ruwiya habrama annahum mawnirabi yusuf lamma barazu bihi dem be jaltide yusuf إلى الصحراء فيود لد جيرين أخذوا بناتا يؤذونه إبلورلم ويضربونه إببيم حتى كادوا هبئبي يقتلونه إبنبرم أنني دادون ونقوي فصار يوسف ناتني يسيه ولا ويستغيث فابن فقال يهوذا بي أما عاهدتموني متى أنغادون ديراني أم ala edo Allah taqtuluhu on baratam onon de do piide pakiti en kaldi wata on barmo onon don piramo dani anani de dum woni kowi fa ataw bihi be garde makko ilal bi'iri do dande bundudo e gadde mo dande bundu fa dalahu be jurtinimo fiha e damal bundudu fa ta'allaqa yusuf nangi bi shafiriha e banni bundudu ba'da nani de wa nasau be borti qamisahu wutte makko liyulaqqihuhu abe ngujira wutte o biddami e jidam wa yahtalu be pewje bihi e jidam dam ala abime bam fa qala yusuf ya ikhwata ha mawniraqam ruddun duttine alayya e am qamisi wuttam atawara mi suroro bihi e wutte o فقالوا له مونرا ببيمو
ud'u noddu anani de ud'u noddu al ahada ashara kawkaban noddu kode sappo e go'o anani tawɓe tini koyɗol ngol wa shamsa nodda nange wal qamara nodda lewru yulbisunaka ɓornuma wa yu'nisunaka jewtuma wa fil qisasi are qissaji anna ibrahima alayhi salam annabi ibrahima hina ulqiya fi nnari sa ngande o weddete jeyge jorlida o ɓorama an hiyabihi ga comci makko fa atahu jibril addani ibrahima alayhi salam qamisin e wutte min hariri imma de comci aljannati aljanna fa albasahu ɓorni ibrahima iyahu wutte o fa dafa'ahu ibrahima hokki wutte o ila ishaqa fewde ishaqa wa dafa'ahu ishaqa totti wutte o ila yaquba e yaquba wa ja'alahu yaquba wati wutte o fi qasabatin e gawƴal min fiddatin e kalis wa ja'alaha o waɗi ɗum fi unuqi yusuf e dande annabi yusuf yawo fewni wutte o waɗi ɗum no talkoro ni ene ligge e dande annabi yusuf hay goto anda ko wutte aljanna woni ɗon fa albasahu lmalaku tan malika ɓornimo iyahu wutte o falamma hina ulqiya sanga nde werla fil jubbi e ɓundu he ndeno werlama to nder ɓundu to malika tawimo toon ko liggino e dande makko ko hoɓɓiti en andi ko wutte ɓornimo wutte o fa adaa lahu jalbanimo aljubbu ɓundu ndu ndeno ɓornimo wutte o tan ɓundu ndu jalbi wa sayati en ara annahu lkamisu alladi arsalahu ma albashir e amri jibril anani wutte mo jogorɗen janggoyde beddaɗo yeeso annabi yaquba watti yiide on wutte woni ɗo anani de ɗum woni koɓe manani de waɗi akhbarahu malika o habrimo annahu wutte o la yulqa o werletake ala mubtalin jarribaɗo illa ufiya so wona selli joni noon ɓe beddimomo nder ɓundu o takki to nder ɓundu to e hayre nani de ja'alahu bihal malaku malika addanimo hayre nde fa ajalasahu joƴƴinimo alayha e dow hayre nde ndeno weddama haade makko yettoyade malika jaɓɓorimo joƴƴinimo hayre qala alhasanu hasan wi lamma ulqiya yusuf nden yusuf weddama fil jubbi e nder ɓundu azuba weli ma uha ndiyam ɓundu ndu weli fa kana laati ndiyam ɗam yugnihi ene yonamo ani ta'ami ga ñamde wa sharabi e yarde so yariɗamo ɗo heeɗata so yariɗamo ɗomɗata wa dakhala alayhi jibril yaw tan jibril naate dow makko fa anisa bihi jibril wone yewtude yusuf falamma amsa nden hiiri nahada jibril immi liyadhaba ene yaha jibril wine hoota fa qala yusuf wimo innaka ande ida harajta sa yalti ɗo istawhashtu mi yewete min de sa yi tan komi jeeweteɗo fa qala jibril wimo ida rahibta sa huli min shay'in e hunde fa qul mbiya ya sariha almustasrihina wa ya gawsa almustaghithina wa ya mufarrija kalbal makrubina qad tara makani wa ta'lamu hali wa la yakhfa alayka shay'un min amri yaw tan jibril jangini annabi yusuf oɗo duwaw falamma qalaha nden jibril yehi yusuf jangi duwaw o falamma qalaha yusuf tan haffathu almalaikatu malikaji taarimo to nder ɓundu to wasta'anasaw yewti fil jubbi e ɓundu to wa farraja allahu anhu allah yolɗinanamo ɓe khurujihi e yaltudemo min laylati on jamma wa qila wiyama ala innahu yusuf makasa o ñiiɓi fil jubbi nder ɓunduɗo salasata ayamin baɗɗe tati fa kana ihwatuhu laati mawni ko en ɓe yar'auna eɓe gayna hawlahu seraji ɓundu ndu eɓe ƴeewa hol kabaru makko fa kana yahuda laati yahuda ya'ti ene addanamo ɓi ta'ami e ñamde e jokku yaha ananide ɗum woni kowi ananide ɓe noddimo caggal ɓe piimo bi anna sa'u qamisahu ba'da darbihi fa aja ko ɗo ko rewata hen fa ajabahu de o jaabiɓe ananide yadunnu omo sikka rahmatahum yurmede maɓɓe nden ɓe beddimomo toon ɓe noddimo o jaabi o sikki maɓe jurmoɓe ɓe jaltinamo fa aradu ɓe jiɗɗi radhahu fusirde hoore nde bi sahratina hayre ɓe jiɗi ɓamde kaƴal manggal ɓe beddotono maaya fa mana'ahum yahuda allawi wa awhayna min bahyi ilay fewde yusuf to nder ɓundu to
omo yara duuɓi sappo e jeeɗiɗi walla ko manki sappo e jeeɗiɗi tatminan sabu hiɓinde li qalbihi e ɓernde makko latunanande latunabbi annahum ma feññinanɓe caggal hande bi amrihim e golle maɓɓe haada ɗeɗo wa hum kamɓe la yashuruna bika tawɓe tinanima wa ja'u ɓe ngari abahum ba maɓɓe isha an kiciɗe joni kay caɗele ngari ɓe kooti nder galle anani de yabkuna eɓe goya ɓe ngari an kadi ɓe luuka eɓe tallo e leydi qalu ɓe mbi ya abana e heyma baabi amen inna minen de zahabna min jeehi nastabiqu min en berlo walla min en mbaɗa dando wa tarakana yusuf min gacci yusuf anda mata ina so comci amen tan fa akalahu zibu barugel ñamimo boy ñamimo wama ƴewtan ɓe keñiɓe mbi wama anta wana an bi muminin lana ka gonɗinanowo min walaw kunna hayso min laatima sadiqina komin gonɗuɓe anani de e ɗum woni koɓi en dakal anani de lattahamtana fi hadihi l qissati li mahabbati yusuf wa jawu ɓe gaddi ala qamisihi e wutte makko bidamin wutte oni waɗi ƴiiƴam kadibin pennaɗam ɓe andabahu ɓe mbari sahlatan portel wa lattahuhu ɓe gujiri wutte o bidami ha e ƴiiƴam portel ngel wa dahilu ɓe jejjiti an shaqqihi e segde wutte o kanno ka segde wutte o wa qala ɓe mbi innahum ɗum ɗo de damuhu ko ƴiiƴam makko qala yaquba wi lamma ra'ahu nden o yi wutte o sahihan ene moƴƴi wa alima o andi kadibahu fenande maɓɓe ruwiya habrama annahu ko woni fi qala yaquba wi ma ahadama hadha zibu kawis ko ƴoññi oɗo boy ananide kawis ko ƴoññi oɗo boy yaakulu bini boy ñaama ɓiyam wala yauddu boy o sekata qamisahu wutte makko o boyde ko ƴoƴƴo wa qila wiyama innahum mawniraɓe ɓe atawhu bi dhi'bin ɓe gaddanimo boy wa qalu ɓe mbi hada oɗo boy akalahu woni ñamɗo yusuf ɓe mbindani fa qala yaquba wi ayyuha dhi'bu e heyma boy anta akalta waladi an woni ñamɗo ɓiyam wa hamarata e ɓesnore fuadi ɓerdam fam fa antaqahu llahu allah accidi huɗɗananide tongiti ɗemgal boyyel ngel qala boy o wi wallahi barke allah ma akaltu walada kami ñamani ɓiye wala ra'aytuhu mi meeɗa yi ɓiye o qattu hay ñane gotel aɗa andi ko boy o watti henne boy o wi wala yahillu lana dagantako min minen boyiji an akulande min ñamata luhuma tebbuli al anbiyayi annabaɓe anani de فقال له يعقوب بي بويو إن فكيف وقعت بأرض كنعان قلت أدوك لما كنا نما ليد كنعان فقال بويو بي جئت نغرنو مدي لسلة الرحيم كجوكو دي أندب فأخذوني بسقاب ما بننجم وأتوا بي إليك بنغدي كم تمادا فأطلقه يعقوب أتشري بويو يا هاجمون قال يعقوب سولت لكم سنكني أن أنفسكم بتالمون أمرا في ففعلتموهم بدون في أنني فصبر منيل جميل جرنغل لا جزاء ngal ƴenƴere ala fihi e muɗum woni muñalam wallahu allah almusta'anu woni ballinerteɗo ala e dow ma tasifuna ko kaaloton wa ja'at ari sayyaratun ɗanniyankoɓe ngari min madiyana immade madiyana ila misra fewde e misra fa nasalu ɓe jippi qariban ɗo ɓalli min jubbi yusuf e ɓundu yusuf fa arsalu ɓe neri waridahum jarnowo maɓɓe jarnowo o fa adala o yurtini dalwahu bagal makko e nder ɓunduto yusuf ne hen falamma ananide yusuf ne hen tan yusuf nange ananide ɓoggi bagal ngal alani yimɓe nden ko yimɓe selluɓe so awre enen kay hande hay soko bortel sami nder ɓundu a wawata yaltinde kono kanko goto safi yusuf o yaltini ɗum ananide ɗum woni koɓe nden o yi o yaltini neɗɗo qala o wi ya bushra yaha weltaram
هذا دم دي غلام كشكل من دم هبيدو شكل فعلم به إخوته مون رابتني دم أنا نيدي فأتوه بنغاري مكو مون رابتني ويلتنام غاري كدم بيمو أنا نيدي دم وني كوبي أنا نيدي أنا وني كوبي حين نظروا سانغان دي بنداري إلى القافلة أسيتو واجتماعها رندو سيسو على البئر داند بندو مون رابنا تونغاينا بتوني يمبنا نيوكو نيرغا داند بندوغا مون رابنا غاري فأتوهم بنغاري مكو وقد ظنوا مون رابنا تشكونو موت يوسف مايد النبي يوسف فرأوه بنجي يوسف وأنني أخرج ويلتنام حيا المهوري تم فضربوه ببيمو كتي وكان ببيمو وشتموه من جنم وقالوا بهذا أودي عبد كما تشد أمن آبقون دقنا منا إما دي أمن أنني دي فإن أردتم سنجدي بإناه لكم من جاي أم ثم قالوا له بنبيان يوسف بالأبرانية أمغال مب لا تنكروا الأبودية وتيد مچوغاغل من پونغا مانغال سايدي مچوغاغال نقتلك من برما فأقر بها كان يوسف جبكو مچود فاشتراه سودم مالك بن ذعر أودو غوركو أنني دي الخزائي أودو يوتان دايدو كل وشراه بن جيم بثمن چوغو بخسين غستيدو هاي بن جابان دار تودي مكو هيبي دراهم بودي معدودة لمتندي وبمبي كو نوغاس وبمبي كو نوغاس ديدي وكانوا لاتم أنني دي موني كو امبه أنني دي من الزاهدين ابن بلسني فيه كبار يوسف وقال الذي بيون اشتراه شوطم من مصر إما دي مصر لامرأته ونند جم سودمون بيتادو زليخا جوني نو پامرتن كبار يوسف ديكو اتابوجي اتاب غدانو او غسي ومن ناتا اتاب ديم او وي اكرمي تدين مسواه نيبيرde odo hakkunde meden asayama an yanfa'ana wa nafata en aw nattakhidahu walla jogito demmo wala dan ko biddo wa kana lamdo latinoma hasuran ko curado wawa yettade rewbe anani de wa kadhalika honon min nandiri yusuf e warede min dandimo e nibbere bundu min takkimo e lamdo makkanna li yusuf min kibinina yusuf fil ardi elaydi misra hatta balaghahu hebi ma balaghaku hebiko alladhi walinu'allimahu ha min gandina yusuf min ta'wili firu al ahadisi koydi wallahu allah ghalibun ko polo ala amrihi gade makko walakin kono akthara an-nasi ko hewe heferbe la ya'lamuna dhalika ganda dum don walamma balagha den yusuf hebi ashuddahu sembe makko ياما كو دوبي چapantati ياما كو chapantati tati allawi atainahu min kokkimu hukman nyanyat wa ilmal e gandal holgal fidan fi dini fanani famde dine qabla ko adi an yubasan dewle nelete nabiyan ko annabi wa najzi meden joba al muhsinina mujinambe ko e munen kadhalika hono no min jobiri yusufni war awdani de warawa datu awa etab goddo ari warawa datu dartimu allati on debbo huwa kanko yusuf fi baytiha mo woni gallemo debbo labdo yimo jaribama e makko darti yobe piddu an nafsihi ga hore makko alabat minhu on dardi yusuf an yuwadi ahande yebde wondata e makko wa ghallaqatil abwab debbo o soki dammude cuudidi wa qalat lahu debbo o wiyani yusuf hitalaka heblanama are am ar gonde qala yusuf bi debbo o ma'azallahi mawlare allah min zalika fi judema innahu odo choddo mi addi kam do o rabbi woni khalifa te kadi ahsana khalifa o mojjini maswaya nyibgulam e galle makko fala akhunuhum mi jamfota komo fi ahli ko reji makko innahu ko woni fi yusuf fi la yuflihu malitaki adh-dhalimuna tonirbe ko emunen zina walaqad hammat bihi debbo o himmirani yusuf wa hamma biha yusuf himmirani lawla sinno wana
أن رأى يوسف برهان حجاج ربه جومي ناني دين كان كتاني دبو ابن الهبر أناني دين الله اللي مهجة ابن عباس في مسل له يعقوب ودرنا نانو يعقوبني وفونا نانو يعقوبني فضرب صدره في بيت يوسف فخرج شهوته تو يوجم كفون جلتري من أناميله ابن بديل مكو الذي كذلك ونن من بر كل يوسف إلى حجاج لنصرفها من برلت أنه قا يوسف السوء جنفكلا والفحشاء الزنا الذي إنه يوسف من عبادنا وجاءك إجياب أمن المخلصين لب في الطاعة رفتاد الله جوننا وليتو فكون مكوي دبو واستبقى بنغدندري الباب دمل بادر إليه يوسف دوغ يابني دمل للفرار أني دوغ وهي كانكو دبو للتثبيت به وها يوسف نيبا أنني ديتو غبرتو فأمسكت صوبه وننجي وت يوسف وجذبته إليها وفود يوسف فادما وقدت أسيك قميصه وت يوسف من دبرين تشغل وت وسيكوري تشغل ابي اودون كيدي كاجara wa alfayaɓe tawi sayyidaha joom galle debbo o laddal baabiɗo damal kuɓeje ɗo nani de ɓe tawi on ɗon fa nazahat nafsaha debbo o heñi wone laɓɓinde hoore mum summa qalat debbo o wi ma jasa'uhol jobdi man arada on jiɗɗo bi ahlika e koreji ma su an zina anani de gila lamɗo o jabaki o wi illa an yusjana so wana jomum soke aw azabun walla lefte alimun musde ɗum woni o fiye seeɗa o accite ha ɗum ɗo fof ko gilli makko yusuf o yiɗa yusuf ware qala yusuf wi mutabarri'an kanum nene hisna hoore mum yusuf wi hiya debbo o rawadatni woni kon darjimi an nafsi ga hooram mino de lamɗo ganda ko joom suudu ma o de darti kam mi dartanimo anani de wa shahida seedi shahidun seede min ahliha imma de ko